Muab rau aib tas loj ntawm koj haus. Nej cov nej tag nqos xuaj tas npav npav pw nkaus nkaus xwb, tsaug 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 zog los tsis tau hauj lwm na. Pw xwb tsaug tsaug zog tsis tau hauj lwm na. Haus kiag, haus kiag. Aib tas luaj na, hluas nkauj muab cov koj haus na. Aib tas ham no tias aib tas luaj, aib tas ham. Tsis yog kuv xwb lauj, yog kuv mas ntshe sim neej no. Koj tias koj tsis tau hlev, koj tias koj cia kuv nqa tam sim no. Tom ntej no kuv thiaj nug txhaj. Nej txhob qw qw kuv thiaj nug txhaj. Haus tij tom no, haus tij tom no kiag, haus tij kiag tom no na. Tseev yog ua nom no cov yawg na, hluas nkauj muab npias ces koj haus xwb ntag, pub xaum mus ob ua tuaj na. Koj pab, los los ces niag soj. Yawg txiv, ua zoo tsam hnub qub poob os. Peb cov no mas ua zoo tsam hnub qub poob thiab hnub qub chob tus hnub xaum ko. Tsis laib. Tus ko hnub qub tsib, tus ko ces muaj nyiaj hnub nyiaj li cov ntsej muag no ces cov ntsej muag no ces tab laj khwv nyiaj xwb na. Tsis npaum tus ko na. Tsis muaj lawm, los nrog. Kaum hniav tau tuaj na koj saib. Kaum hniav tau tuaj na, koj saib puas tau tuaj hniav. Peb cov no, Noob Xaus, Noob Xaus, peb cov no ua pas tswj lwm tas tus tsis ua, tsis ua tsis tau tuaj hniav ne. Ua cas? Yawm txiv, koj coj hnub qub no tsis yuam kev. Yawm txiv, Noob Xaus, tas laus sib xwb. Tas laus sib xwb os. Los peb tsis yog, peb los lom zem na, peb lom zem ua si. Yawm txiv, li cas los nco ntsoov has xaim cov hnub qub ces peb tsis pom peb muaj tsuj lam has tas. Noob Xaus pab yawm txiv khob npe kom tiav. Pab yawm txiv khob npe kom tiav. Es twb haib kom koj pab ne, peb twb tsis nyob ze koj li ces yawm txiv nyob xwb ne. Noob Xaus no muaj peev xwm kawg. Yus nyiam luag tab sis txhua zaus tsuas yog rov qab los npuaj luag tas li xwb ua cas los. Neb yog niag niag ntag hos, nej niag tsis tau nej yog aub ntag hais tsam no na. Koj thiab kuv leej twg lub tus dua. Txiv mob mob siab lawm ho nais thab ham mob siab. Koj paub tias lawv cov nais thab ham no lawv xav txog thaum nce phu npiab yuav yeej thiab tsis yeej na. Nej saib na, qhov no yog qhov lom zem kawg nkaus na. Tib neeg nyob, wb lam yog nkauj nraug tab sis mas kuv ntsia lawm koj tham lwm tus, tiam sis koj ntsia, tab sis mas koj ho ntsia tsis lawm kuv tham lwm tus no na. Nej saib na. Tau lub xom no kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab ho ua hauv tau lom zem kawg nkaus thiab na. Tau los tus hluas nws kuj haib kiag tag nrho thiab. Nws kuj tsis cas nej tias tim leej twg. Khwv nyiaj yooj yim mus no tsis khwv. Txog ib qho siav hlo li na. Khwv yus no no tsis ua. Hnub no nej tuaj noj tshoob muaj ob tais niam no, nqaij ntxuav kuv tso no xwb. Yawm txiv, yus yog tus loj hnub no yus muaj hnub qub coj lawm, pab nqa tau dej rau tus leej xaum no haus pab. Nqa ib khob dej los pab. Nqa los. Ua, hais kiag nws pab nqa los. Koj pab nqa los nws tsis haus thiab ces rau txim rau nws tso. Kom tus yawm txiv no mus nqa dej na. Tus twg nqa dej koj haus yog tus ntawd tus hlub koj xwb mas koj ruam luaj lawm. Yawm txiv twb mus nqa ces tsuav. Nai nab mus luj noob pais dab tsi lawm. Hnyav kawg nkaus. Nws tau tuaj hniav na. Tus ko tuaj. Noob, tus ko kuv qhia koj tus ko ces kuv hniav plos xwb. Cov kuv thiaj lov tas ho aib tsis tau tuaj mas aib tod. Aib ko ces koj luag ntau koj ntaus ntau ces poob xwb. Poob li xwb.